Jotana lam sopio ane homestyle cooking blog channel gang tini nong buskang tubi faifiu ka bai song na rok nubi manai tini ang lairu wo mai songnai hukni mai motom tei norok nubi manai logio tam tong kangoro puila wano naka suwui hukni mai tei nokni mai borinai mix khaiye ang songnai lairu wo ang omo haike sui naka ang tabuk o layo mai khlaiye ang omo haike dalogui omo haike dulnai yang omo haike duloi ang khanai hamkai dula nangnai hingkai bisingo tui hapnai tui hapkai thokyangnai kisak tiche roknai yang mani bai omo haike kahamkai ma dulnai ang tabuk khanai kang omo haike no kaisa kai jotono khaipe kha ang tabuk oro ruknani bagai manaina kha gang oro tabuk tei ukhlainai tei bisi rena nangya bisi kuplung khai rena bo nangya gang oro tabuk rinai ko tabuk tei kisa tei rinai bas ge tirimani yagolo ang tabuk kholobai rinai kholoban yaglang boksa urone e kisa kholobai naikha tubi tongkha hingke oni ready wngkha norok nang kaisa kholobai phunuknai bahai wngkha norok nugui manai bai basang norok nugui mankha na bahai wngkha norok bai basang obo haike try khainai di nongni janogo layo mai bahaike songkai thore thok norok chainai di kaham khai no mungkha mai haike no khamka sikamo sdem norok khamka sikamo sdem bo chainai di try khai nogo kalogeo tongo muya amandru tini ani video norok bahai langjakha chawjakha hangkai comment khai sadi tini bagai asuk nongkha jotona no hambai